Hayi, molweni namkelekile nonke kwezitshiza ve-entertainment. Confrontation between uMangwabe noSneh. Guys, I never thought uMangwabe would actually be able to stand up to uSneh ngendlela athe stand up ngayo namhlanje. So kule episode ke yanamhlanje uTata uMosamseleku uye wabiza uSneh wathi hayi sizoba ne-meeting nje yethu encincane, kanti ubize uMakhumalo, wabiza uMpilo, and then wabiza uMangwabe. These are the three people uSneh Mseleku ayithethe ngabo ke kwi-podcast yoba akabathandisisi ncamncam, and that uMpilo yena kahle kahle ungumuntu ozitshelayo whenever uSneh ehambe eyomvizithela kokwabo kwaMakhumalo uvele athathe ama-headsets, afake ama-headsets angamnaki, like angafuni ukuketch up naye, kube ngathi yena uyazincengela kuMpilo. So that is why engakwazi ukukhonektha noMpilo and engamthandi uMpilo. And then ke yena ke uMangwabe wathi wandivimba i-role, uyavimba lamfazi, ndifuna ukuzotya kwakhe, wandivimba i-role ke sana. So lonto ke yatrenda ke, so uTata uMseleku wanted to fix those issues between them. As far as uMakhumalo zange ade atsho uba yintoni ingxaki yakhe noMakhumalo, but wathi nje those two wives akazithandisisi kakuhle. Namhlanje ke uTata uMosamseleku xa ibeka on the table into yoba Sneh Mseleku thetha imbilini yakho, wabe uSneh esithi tata andifuni ukuyenza lento, tata ndixelela into yokokubana I want nothing to do with these people and andifuni ukuthetha ngayo lento. Wasukuma ke niyamazi, wathi uTata uMseleku ndithe ungakhali namhlanje, thetha. Andithi xa ukwi-podcast uyakwazi ukuthetha, so thetha ke namhlanje. Vele wasukuma uSneh waphumela ngaphandle, wamlandela uMango, wamlanda fresh, wathi Sneh namhlanje uzothetha inyani. Out of everything that we have done for you, mna phofu ndingumangwabe, mandingathethe ngabanye, mna ndingumangwabe, ukhulelwe ugxothwe ngumacele. I was there for you Sneh, ndikuthengela ukutya, but namhlanje uyakwazi ukujika and uhambe unipampasha apha kwi-podcast. Mna Mangwabe, do you think ndingahlula ukuthenga i-role? I've done so much for you Sneh. Wathi uSneh hayibo ukutya owawundizisele kona engathi uthengele inja mntu wabantu, uyabo, engekho grateful at all, esenza ezi zinto zakhe zokuba ungrateful, ngokuba yilantandane nje edikayo uSneh. Nkosi yami. So anyways, abantu were just applauding uMangwabe uba ya umlungisile uSneh is very ungrateful. uSneh should be making peace with abantu bahlala naye, because at the end of the day akahlali eSiphaka, uhlala eMzumbe. So therefore makazame by all means uba abe ngumntwana, axolise, enze ipeace noMangwabe, because akahlala eSiphaka, uhlala phaya eMzumbe nabo, ya understand. So ibe njalo ke i-episode yanamhlanje. Guys, your thoughts must engage and zonibona next time. Bye.